Another day, another video na naman ang iko-content ko. Hello, it's me again, Karen D. Di pala mo nun sa bahay. Hindi nakariing na ako. Keti muna inubrak. Napan ko nga rod kinika tay mulak. Dito'y sangot ti balay mi kakabsat. Baka ko na tinakem ko ket nakureten. Tamakalawas jak na sibuganin. Imbag ta na tingra damit lang kakabsat. Adupay ti oregano amulak. Agas kano ti uyak ko na ti babaket. At dapay ti paglaok karne tapnanhan na lang si. Insaronok nga rod tinagipakni tay nagturugan mi di rabii. Tapno malpas anasapa ti pinagidalimanek ti uneg ti balay. Ket makainananak anasapa. Ken interrupnos kumet nga nang ipermito ti kortina mi ket ni agsasaladan. Kastoy talaga ti agyan ti uneg ti balay. Ado ti ubran na awan patinggana. Detan na ipermi ko. That's all for today's video. Bye-bye! Thank you for watching! Please follow and subscribe!